Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah wa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Fathul Qarib, yang mana kita sedang membicarakan berkenaan dengan bab ini jinayat. Dan pada minggu yang lepas kita telah habis membicarakan tentang adiyah. Maka penulis memberikan beberapa misal ini berkenaan dengan diyah. Bagaimana kalau sekiranya seseorang yakni merosakkan janin sebagai misal. Begitu juga kalau hamba misalan hamba yakni dibunuh, dan begitu juga kalau sekiranya dia menghilangkan sifat melihat, sifat mendengar, sifat bau, sifat dan sebagainya. Maka semua ini ada dianya ini masing-masing. Maka sebahagian daripada kecederaan yang ini berlaku kepada anggota badan yang zahir seperti memotong tangan, memotong telinga, dan juga sebahagian daripada jinayah bersangkut paut ini dengan menghilangkan fungsi badan. Jadi kalau kita balik kepada kitab ini ulama-ulama kita akan lihat bagaimana ulama kita yang ini dengan terperinci membahaskan masalah ini. Maka tiap-tiap daripada bahagian badan dan tiap-tiap daripada fungsi badan ada yang ini diyahnya masing-masing. Jadi kita telah membicarakan pada minggu-minggu yang lepas. Hari ini insya-Allah kita akan masuk ini kepada yang seterusnya. Kita lihat ini kepada kitab ini Fathul Qarib. Penulis membicarakan tentang apa yang dikenali sebagai al-qasamah. Jadi al-qasamah ini secara ringkas dia adalah sumpahannya. Dia adalah sumpahan apabila seseorang itu misalan dia ada bayinah, iaitu maksudnya dia ada bukti ada orang melakukan pembunuhan. Dia ada bukti sebagai misal. Sekarang ini misalan, mungkin saya memberikan ini misal yang mudah untuk kita faham. Misalan ada salah satu daripada anggota ahli keluarga seseorang itu dibunuh. Selepas itu ahli keluarganya mendapati ada evidence ataupun ada bukti tentang pembunuh. Ada bukti tentang pembunuhnya. Jadi apa yang harus mereka lakukan? Maka tentu sekali mereka akan mengambil bukti tersebut dan membawanya kepada mahkamah dan kedepankan bukti itu kepada qadhi. Maka qadhi akan lihat ini kepada bukti ini. Maka bukti ini sebagai misal yang menunjukkan bahawasanya pembunuhnya adalah fulan bin fulan, ataupun yakni satu jamaah daripada ahli keluarga ini ataupun mereka yang tinggal di tempat ini dan sebagainya. Maka setelah yakni hakim ataupun qadhi melihat ini kepada bukti ini, maka mereka akan diminta untuk melakukan sumpahan. Yakni orang yang menuduh ini, maka dia harus yakni bersumpah. Yakni bersumpah yakni bahawasanya apa yang dia mengatakan adalah benar. Maka sumpahan ini dikenali sebagai al-qasamah. Sumpahan ini adalah dikenali sebagai qasamah. Sebab penulis ini pertama sekali beliau mengatakan wahya aimanud dima. Ini adalah sumpahan-sumpahan yang ini bagi yang ini pembunuhan. Dima yang ini maksudnya darah. Maka dia adalah ibarat yang ini berlakunya yang ini pembunuhan. Jadi beliau ini mensyarahkan dengan mengatakan wa idza qarna bi da'wa dam lausun bimusallasatin. Yani dia mengatakan kalau sekiranya ada dakwah di sini maksudnya kalau kita dalam bahasa Melayu juga kita mengatakan dakwaan. Kalau sekiranya berlaku ini dakwaan yakni atas yakni berlakunya satu pembunuhan ini sebagai misal, dan iktarana yakni bersamaan dengan dakwaan ini ada bukti. Kalau tidak ada bukti ini tidak ada apa-apa, ya. Kita tidak boleh menuduh yakni orang melakukan pembunuhan apabila kita diminta bukti. Maka kita tidak ada bukti, maka ini kes ini tidak berdiri. Tetapi kalau sekiranya dia ada bukti, baru hakim ini akan mengambil tindakan. Jadi penulis ini menggunakan perkataan laus ini di sini maksudnya adalah bukti. Laus ini dari sini yang dimaksud adalah bukti. Wa huwa luratan ad-dha'fu. Dalam segi bahasa dia adalah kelemahan. Laus ini adalah kelemahan. Syara'an, dalam segi syarat dia adalah qarinatun. Qarinah ini dia adalah, kalau kita terjemahkan mungkin kita mengatakan ini bukti tadullu ala sidqil mudda'i. Dia adalah bukti yang menunjukkan kebenaran orang yang melakukan dakwa. Orang yang melakukan dakwa. Jadi hakim ini kena lihat ini kepada bukti. Adakah bukti ini
menunjukkan orang yang mengatakan sedemikian benar apa dia mengatakan. Jadi dia mesti berbalik kepada bukti. Dia tidak boleh hanya lihat orang ini boleh dipercayai ke tidak boleh dipercayai. Maka ia tidak cukup, sebab ini adalah dakwaan yang berat ya. Kita membicarakan ini tentang satu orang ini dibunuh dan orang yang membunuh. Sebab kalau orang dituduh sebagai pembunuh, maka dia boleh dikenakan qisas yang ini ke atasnya, ataupun yang ini dikenakan yang ini dia membayar yang ini dia dengan jumlah yang besar. Jadi qadi tidak boleh sembarang yang ini menuduh orang yang ini melakukan pembunuhan selagi mana dia tidak ada bukti. Kalau sekiranya bukti yang dikedepankan itu merupakan bukti yang ini yang mencukupi untuk mendatangkan situasi yang mana ada kemungkinan atau besar kemungkinan orang yang mengatakan ini adalah benar, bi antuqi'atil qalqarinatu fil qalbi sidqahu, yang mana bukti tersebut yang menunjukkan kebenaran yakni orang yang melakukan dakwaan. Wa ila hadza asyara al-musannif biqaulihi yaqa'u bihi fi an-nafsi sidqul mudda'i. Jadi qadi ini apabila lihat ini kepada dakwaan dan juga bukti, maka dia mendatangkan fahaman akan kebenaran orang yakni yang mendakwa. Jadi dia bukan mendakwa buta-buta, akan tetapi dia mendakwa ini dengan qarina, dia mendakwa dengan lauz, dia mendakwa dengan bukti. Dia memberikan misal ini bukti seperti apa? Dia mengatakan bi an wujida qatilun aw ba'duhu ka ra'sihi fi mahallatin munfasilatin an baladin kabirin. Yakni sebagai misal dia mendapati badan orang yang dibunuh ataupun kepalanya sebagai misal berada yakni di sebuah tempat. Di sebuah tempat, kalau sekiranya negeri yang besar, dia ada yakni di sebuah yakni tempat yang khusus dalam negeri yang besar. Yakni menunjukkan tempat ini ditinggal oleh seseorang sebagai misal. Yakni mayatnya dijumpa yakni misalan di dalam rumah seseorang. Ataupun yakni dia dijumpai dalam yakni sebuah tanah yang dimiliki oleh seseorang sebagai misal. Baik, maka ini menunjukkan ada kemungkinan pemilik yakni rumah itu yang membunuh. Kalau tak, bagaimana yakni mayat tersebut boleh berada yakni di dalam rumahnya, ataupun di dalam tanamannya, ataupun di dalam kebunnya sebagai misal, yang dia menginap ini di dalamnya. Maka penulis saya mengatakan fi mahallatin munfasilatin an baladin kabir. Taib, kama fi raudati, seperti mana misal ini disebutkan dalam kitab Raudah. Kitab Raudah ini adalah kitab Al-Imam An-Nawawi wa asliha. Aw wujida fi qaryatin kabiratin li a'daihi. Yakni dia mayat tersebut yakni didapati di satu kampung yakni yang besar, yang mana di dalam kampung tersebut yakni ada musuh-musuhnya. Wala yusyarikuhum fil qaryati ghayruhum, dan tidak ada orang lain melainkan mereka, yang mereka merupakan musuh yakni bagi orang yang dibunuh. Maka badannya dijumpai di kampung mereka, di kampung yakni yang diinapi yakni oleh yakni musuhnya. Maka ini juga yakni memberikan sedikit sebanyak menunjukkan kepada kita ada kemungkinan yang melakukan pembunuhan ini adalah mereka. Sebab yakni mayatnya dijumpai yakni pada kampung yang mana mereka tinggal dan mereka dikenali sebagai musuh-musuh. Maka kalau sekiranya berlaku sedemikian, ini misal yang disebutkan oleh penulis. Cuma zaman sekarang ini juga kita lihat ini kalau kes-kes pembunuhan dengan adanya teknologi ini dan sebagainya, maka daripada jenis evidence yang kita membicarakan ini hari ini adalah DNA, adalah fingerprint ini sebagai misal. Zaman dahulu misalan mereka tidak ada fingerprint. Mereka lihat ini misalan badan ini di mana dijumpai, dan misalan jenis pisau yang digunakan, dan didapati bahawasanya pisau ini dimiliki oleh fulan bin fulan. Ini adalah misal yang ini bagi bukti. Zaman sekarang yang ni masya-Allah yang ni bukti yang ni banyak sekali. Kita ada CCTV yang ni sebagai misal, kita ada apa kita mengatakan DNA sebagai misal, seseorang ini melakukan pembunuhan, maka darahnya ada yang ni di tempat yang ni pembunuhan, dan didapati yang ni darah itu yang ni adalah darah yang ni fulan bin fulan. Begitu juga rambutnya, misalan rambut yang si pembunuh ada di sana, ataupun dia punya fingerprint, dan selepas itu dilakukan cek
dan didapati dia adalah fulan yang bin fulan, maka ini semua adalah daripada bukti yang kuat. Jadi zaman sekarang ini biasanya kalau di negeri yang negeri yang kaya, maka biasanya mudah untuk menangkap orang yang melakukan pembunuhan. Jadi kalau sekiranya berlaku pembunuhan dan kita ada bukti-bukti seperti ini, maka ini digunakan sebagai sesuatu yang boleh kita mengatakan fulan bin fulan ini adalah pembunuhnya. Maka kita ada bukti. Selepas itu kita ada sumpahan. Jadi ada dua perkara di sini. Satu orang ini dia mendatangkan bukti, dan selepas itu dia melakukan sumpahan. Dia sumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala akan kebenarannya. Maka penulis ini mengatakan selepas itu halafal mudda'i 50 yaminan. Jadi orang yang mendakwa itu berapa banyak yang dia nak kena sumpah? Ini dia nak kena sumpah 50 kali. Dia nak kena sumpah 50 kali. Dan tentu sekali sumpahan ini kalau seseorang itu menipu, maka dia akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab ini adalah sumpahan yang di atas nama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi berapa kali? 50 kali. Jadi ini bukan main-main. Kita tidak boleh menuduh sebarang orang melakukan pembunuhan. Selepas itu penulis ini membicarakan tentang bagaimana sumpahan ini dilaksanakan. Beliau mengatakan wala yushtaratu muwalah. Tidak diwajibkan misalan muwalah, maksudnya 50 kali dalam satu majlis. Mengikut kepada pendapat yang mu'tamad dalam madhab. Mengikut pendapat yang dipilih dalam madhab. Walau takhallala bainal aimani jununun minal halifi au irma'un minhu bana ba'dal ifaqah. Kalau sekiranya satu orang itu dia sumpah misalan 20 kali, selepas itu jadi gila, maka diberhenti dulu sumpahan itu. Lepas dia pulih daripada gila, dia dah sober, maka dia sumpah lagi 30. Sama juga kalau dia pingsan misalnya, dia sumpah 20 kali, dia pingsan. Lepas 3 hari dia dah baik, dia sumpah lagi 30. Sebagai misal. Maka ini yang penulis ini maksudkan la yushtaratu muwalah. Tidak disyaratkan muwalah, berterusan 50 kali dalam satu majlis, bahkan ia boleh dipisahkan. Bana ba'dal ifaqati ala ma madha minha in lam yu'zalil qadi. Tapi dengan syarat dia mengatakan kalau sekiranya qadi yang sama, tapi kalau qadi yang mana yang telah mendengar sumpahannya sudah tidak ada lagi, sama ada dah berhenti kerja sebagai misal, ataupun sudah pergi kepada tempat lain, ataupun sudah meninggal, datang qadi baru, maka dia nak kena mula daripada awal. Sebab qadi baru ini dia tak dengar sumpahan yang sebelum ini. Jadi syaratnya yang mendengar mesti qadi yang mendengar kesemua sumpahan tersebut. Alladhi waqa'atil qasamatu 'indahu. Jadi kita lihat dulu dia sumpah 2 kali sumpahan. Siapa qadinya? Jadi biasa semua ada black and white kan. Dan zaman sekarang mahkamah ada hearing misalan dia akan tulis black and white. Okey, inilah hearing fulan bin fulan. Dia mendakwa fulan bin fulan melakukan pembunuhan. Siapa qadinya, siapa saksinya dan sebagainya. Semua ini ada black and white. Jadi dia balik kepada dia punya rekod. Siapa qadinya? Maka kita dapat mengetahui qadinya tersebut. Maka dia melakukan sumpahan didengar oleh qadi. Fa in uzila wa waliya ghairuhu wajaba istinafuha. Kalau sekiranya qadi yang mendengar sumpahannya sudah ditukar, maka diwajibkan istinaf. Istinaf wajib dia ulang daripada awal. Dia dah sumpah 20 kali, maka 20 kali ini tak pakai, sebab qadi dah tak ada lagi qadi baru, maka dia melakukan sumpahan yang baru. Dan apabila dia melakukan sumpahan, maka dia berhak untuk mendapatkan diah bagi pembunuhan itu. Jadi sekarang dia ada evidence. Dia ada bukti dan dia melakukan sumpahan. Jadi apa yang akan berlaku kalau sekiranya dia ada bukti yang diterima dan dia ada sumpahan, diikuti dengan sumpahan, maka dia berhak untuk mendapatkan diah. Ini yang penulis ini mengatakan wa idza halafal mudda'i istahaqqad diyah. Maka dia berhak untuk mendapatkan diah. Wala taqa'ul qasamatu fi qat'i tarafin. Qasamah ini tidak dilaksanakan berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu memotong sebahagian daripada badan.
bahagian daripada badan. Wa in lam yakun hunaka lausun falyaminu ala mudda'a alaihi. Jadi sebelum itu penulis mengatakan, seperti mana kita mengatakan, kalau dia potong tangan, sebagai misal ini, dia tidak sampai kepada tahap ini pembunuhan, maka tidak ada qasama. Tidak ada qasama. Wa illam yakun hunaka laus. Tapi kalau satu orang ini dia mendakwa dan dia tidak ada bukti, apa jadi? Satu orang ini dia mendakwa yang melakukan pembunuhan adik saya misalan, dia mengatakan adalah fulan bin fulan. Hakim ini mengatakan, apakah bukti kamu? Dia tidak ada bukti, tapi dia mengatakan nampaknya dia juga, saya rasa dia. Maka ini rasa yang ini tidak pakai. Maka kita ada hadis berkenaan dengan hadis ini yang masyhur, berkenaan yang ini dengan mendakwa ini, yang mana Nabi SAW ini dia mengatakan al-yaminu ala al-mudda'i, al-yamin ala al-mudda'i, al-bayyinatu ala al-mudda'i, al-bayyina ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankar. Jadi orang yang mendakwa mesti mendatangkan bayyinah, iaitu bukti, dan orang yang didakwa yakni bersumpah. Maksudnya kalau dia tidak mendatangkan bukti, maka diwajibkan orang yakni yang didakwa bersumpah yang dia tidak melakukannya. Melainkan kalau dia mengaku, ini khalas, yakni dia mengaku, pengakuannya sudah yakni lebih daripada bukti. Tapi kalau sekiranya dia mengatakan bukan saya yang membunuh, dan orang yang mendakwa tidak ada bayyinah, maka dia, siapa yang sumpah sekarang? Yang sumpah adalah yang didakwa. Fayahlifu khamsina yaminan. Jadi sekali lagi, ini penulis, ini beliau mengatakan wa in lam yakun hunaka lausun, kalau sekiranya dia tidak ada bukti, maka dia mengatakan fal yaminu alal mudda'a alaihi fayahlifu khamsina yaminan. Jadi orang yang didakwa itu diwajibkan diwajibkan yakni ke atasnya untuk bersumpah yakni 50 kali bahwasanya dia tidak melakukan yakni perbuatan yakni tersebut. Insya-Allah kita berhenti yakni di sini disebabkan yakni ada sedikit yakni urusan pada hari ini, dan insya-Allah kita akan meneruskan minggu depan. Kita akan bicarakan tentang kafaratul qatl, yakni pembunuhan ini ada dengan kafarah. Seperti mana yakni satu orang yakni tak puasa jima' pada bulan Ramadan ada kafarah, maka melakukan pembunuhan yakni juga yakni ada yakni kafarah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.